Nyob zoo tag nrho kuv cov me niam tsev sawv daws. Ntawm no kuv yuav los hais ib txoj kev tu siab hauv yus lub neej rau peb cov niam tsev sawv daws. Yog thaum nej yuav los mloog los ces thov nej kuv like, kuv share thiab kuv tiv tam rau kuv thiab nawb. Koj puas yog ib tug neeg uas lub sij hawm tam sim no tab tom raug txoj kev nyuaj nyuaj siab tas zog, uas koj tus txiv yeej tsis xav hlub koj hlo li? Yog hais tias koj tab tom yog ib tug neeg zoo li no, ces koj comment tuaj hauv qab hauv no nawb. Kuv yuav tsis hais leej twg li, kuv yuav los hais ntawm kuv tus kheej. Kuv yog ib tug neeg yav tag dhau los kuv tsis tau yuav txiv, mas kuv yog ib tug neeg lub cev uas zoo zoo nkauj thiab. Kuv lub cev ces yag qaim xwb. Kuv yeej tsis zoo nkauj tab sis mas kuv lub cev yag qaim xwb. Tab sis txij thaum kuv los yug peb plaub tug me nyuam rau kuv tus txiv, ces kuv lub cev nws txawm cia li pib loj, kuv lub cev cia li pib tawg, kuv lub cev loj loj tas zog. Kuv tus txiv mas nws yeej hlub hlub kuv nawb, tab sis nws yeej tsis hlub kom txog theem qhab hais tias yuav txhawb nqa yus los yog yuav txhawb yus lub zog kom yus tsis txhob tu siab. Nws yeej hlub yus, nws yeej tsis cem yus hlo li, tab sis nws yeej tsis txhawb nqa yus hlo li thiab. Nej puas yog tus neeg uas tab tom zoo li kuv no mas? Kuv yog ib tug neeg uas nyiam hais lus zoo zoo xwb, kuv yeej tsis nyiam ib tug leej twg los hais lus phem rau kuv hlo li. Yog hais tias leej twg hais lus phem rau kuv ces kuv tu tu siab tas zog. Kuv tus txiv no mas nws yeej tsis cem kuv ib sim neej no li thiab, tab sis yus ua dab tsi los nws yeej tsis qhuas yus hlo li thiab. Thaum lub sij hawm uas kuv yug peb plaub tug me nyuam no, kuv lub cev kuv kuj tau rog, kuv lub cev kuj tau loj heev li. Yuav mus ib qho dab tsi los kuv tus txiv yeej hais tias kuv hnyav hnyav, kuv tus txiv tsis xav thauj vias vias, nws yeej hais li no xwb. Tab sis nws yeej tsis cem yus hlo li, nws tsuas yog hais li no, ho koj txeem teej nab tha qhov peeb tag los nws yeej tsis qhuas hais tias koj zoo nkauj kawg, nws yeej hais tias, ub, tha tshuaj tas mas tsam dab tuag tshaj qub lawm no xwb. Kuv cov me niam tsev sawv daws, nej leej twg puas tau ntsib txoj kev zoo li no? Ua cas thaum yus nrog yus niam yus txiv nyob es yus lub cev yag qaim, yus tus txij nkawm ntawd nws nyiam yus thiab tsis nyiam los nws twb tshuav muab yus nqos lawm xwb na. Es txog thaum yus los ua lub neej nrog nws, es yug me tub me nyuam rau nws tag, es yus lub cev laus thiab yus lub cev nws puas lawm, es nws yeej tsis hais ib lo lus txhawb nqa yus lub dag lub zog kom yus tsis txhob qaug zog li. Nws tsuas hais tias yus mas cas yuav rog ua luaj plab loj ua luaj li, cuag ib tug me nyuam plaub tsib hlis xwb nyob rau hauv yus lub cev xwb. Yus yuav ua cas ua tau kom yus yuag, vim hais tias yus yug me nyuam coob coob tawv plab nrwg nrwg. Txij thaum kuv tus txiv kuv muab mloog los mus, ces nws pib hais tej lus tsis tshua zoo rau kuv ua ntu zus. Wb txom txom nyem xwb, wb kuj tsis tau muaj nyiaj, kuv thiaj li xyov kuv yuav nrhiav txoj hau kev twg, kuv thiaj li yuav yuag. Kuv thiaj li nyob nyob, ces kuv tus niam laus nkawd thiaj li tau mus khawb kub, nkawd thiaj li tau nyiaj ntau ntau, ces kuv thiaj tau hais rau kuv tus niam laus hais tias kuv yuav thov txais nws tsib xees nyiaj coj los mus yuav ib qho tshuaj haus seb kuv puas yuav muaj hnub rov qab yuag tuaj. Kuv thiaj tau mus txais kuv tus niam laus ib qho nyiaj coj los yuav tau ob koob tshuaj rau kuv haus tag los nws yeej yuag thiab, tab sis mas lub plab yeej tseem loj loj kawg nkaus li. Ces kuv thiaj mus taum taum xov tooj na has, ua cas lawv qhia ib co kawm kom yus yuag thiab kom yus plab me. Ces lub sij hawm thaum ntawd los kuv thiaj li mus, kuv thiaj xyaum na, kuv xyaum tau ces kuv thiaj ua li lawv qhia haus, ces kuv thiaj li yuag, kuv thiaj li rov qab los zoo nkaus li tus yav ntuj puag thaum ub uas kuv tseem nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob. Cov me viv ncaus, yog hais tias thaum koj rog rog es koj tus txiv tsis nyiam koj lawm ces koj yuav tau pav poos kom koj tus kheej rov qab los mus hluas thiab kom koj xev xij li thaum koj tseem nrog koj niam koj txiv nyob, es koj tus txiv thiaj li yuav xav hlub koj. Peb ua neeg nyob, peb ua cov niam tsev nyob ces ntshe cov tus txiv hlub hlub es txhawb txhawb nws lub dag lub zog ces ntshe yog tsawg tsawg leej xwb nawb mog. Thaum koj zoo zoo ces luag pom koj zoo na, ho thaum koj tsis zoo tuaj lawm ces lawv yeej tsis nrhiav txhua txoj hau kev yuav pab kom koj rov qab los zoo nkauj li qub, lawv tsuas yog tau lub hais tias thuam li thuam thiab ua kom yus qaug zog xwb. Kuv li, kuv yog ib tug neeg uas kuv yeej tsis tos leej twg txoj kev qhuas kuv, uas kuv yeej tsis tos leej twg txoj kev hlub, leej twg txoj kev txhawb nqa kuv hlo li. Kuv txhawb nqa kuv tus kheej, kuv hlub kuv tus kheej xwb. Luag tej txawm thuam kuv, kuv lub kua muag poob los yeej poob twj ywm rau tom tej. Yus yeej xav tias, eb, ua cas luag nim hais li ntawd rau kuv, es kuv maj mam nrhiav txoj hau kev seb ib hnub twg kuv tawm puas tau, es kuv puas rov qab mus zoo li puag thaum ub. Yus tu tu siab tas zog los tsis muaj ib qho nyiaj li ces yus mam li mus ua qhov no seb puas tau nyiaj, yog tau no kuv mam li qee zem ib qho mus yuav li no los txhawm rau kuv seb kuv puas zoo, kuv puas zoo zog tuaj. Kuv ib txwm mas kuv hlub hlub kuv tus kheej, tsis muaj leej twg hlub kuv los kuv yeej hlub kuv tus kheej. Peb ua neeg nyob, yog hais tias dhau ntawm yus niam yus txiv tsis muaj neeg hlub yus lawm na, yog koj tus txiv nws tsis txhawb nqa koj, tsis hlub koj ib yam li koj niam koj txiv ces tag li lawm xwb. Yog koj tsis hlub koj tus kheej ces lawv yeej tsis hlub koj li nawb mog. Yog thaum koj tig los hlub koj tus kheej, koj tsis txhob mus tej toob txog lawv, lawv niam yeem hlub tsis hlub koj los koj tsis quav ntsej. Koj kav tsij hlub koj tus kheej xwb, koj hais lus zoo rau koj tus kheej, koj txhawb nqa koj tus kheej, koj ua kom koj lub siab txias txias, koj tuaj tau lo lus zoo zoo xwb, ces ib hnub twg koj tus txiv yuav pom koj qhov zoo, ces thaum no nws mam tig los hlub koj nawb mog. Yog hais tias koj tsis ua li no ces yog koj lub siab kub es koj tseem ua heev rau lawv thiab, ces lawv haj yam ntxub koj nawb mog. Peb ua neeg nyob ces yeej tsis paub li. Koj yuav tsum hlub koj tus kheej xwb es nws thiaj li yuav muaj nuj nqis. Koj tsis txhob tos leej twg txoj kev hlub, yog thaum koj hlub tau koj tus kheej lawm ces nws yeej yuav rov qab los zoo rau koj. Txog ntawm no ces kuv tsuas muab hais los tso tseg txij li no xwb, vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom niam tsev sawv daws yuav mloog es qhov zoo kawm los muab kawm, qhov tsis zoo los muab pov tseg nawb. Ntawm no kuv tsuas hais raws li kuv lub neej los yog kuv tsis tos leej twg yuav txhawb nqa kuv tus kheej, tsis muaj leej twg qhuas yus los yus yeej tsis tu siab. Ua tsaug os.